Halo gazda. Pa daj, pusti me unutra, hoću da snimam. Znaš kako je štimam, dobro, evo, čujem odavde, a ne puštaj me niko. Halo? Ajde, molim te, pusti mene, taj Jägermeister partiju. A što ja ne mogu unutra, halo? A ućemo nekako, pa kako gazda. Once again. Come on, 1, 2, 3, 4. Ya baraba